luha suna tam satpot se manise oboni se tabis kana nai chau hingkai obose tamo khairo guys norok jotor na phungka ham lamsugo norok no ani tal blog bahai tongbai norok khakhayo kaham no tongna hinoi hingkai tini phungo hingkai ang alu bhaji khaina nayo hingkai tai ani tini gilama engko tongo hingkai norok no phunungna bagai ang blog sta khaika mui bom kuno kuroi tini hingkai alu simi no tongo hingkai alu bhaja khainai hingkai norok nai tongni joyasa ang tam khainai oborok joto phunungnai hingkai tini norok no laste kaisa mani phunungnai hingkai norok joyasa nai tongni tho iko thapao se box saja thok rok rubai kha hingkai alu khe swnamjak alu iko haike snam kang hingkai mui kuri ja kharma sinja tini le ani busakai mairang tui kawi tongjakha mai janani sanai tongjakha mui si kuri kusta phano hingkai alu bhaji khaide ganang kau marang to mama kurunannya marang mulai alu bhaji nai singlia bokai mai chira bhaji be mai jao an busa gharma sinja mui kuri mai masa jao obo mama jao mai ke jaya mai ke thongja hi badam busa mama badam cha badam guys hingkai tabuk hingkai ang kheto mok thaisa tui ei mosor khangna hini thango mosor buthai engko chini mosor bari o hingkai norok no phunungnai mosor bari mosor busuk buthai kwbang ma tong norok no joto phunugui tongnai hingkai norok nai tongdi naidi chini mosor khet bisra mosor buthai thaijak gilama buphang chikon ta buthai kai bodla ase iko buthai ke buphang kublong no thaijak norok no nakhna yang sujor tu mogodam buphang tongo mogodam buthai thaijak mogodam machanai obose musuk chawi seske parokha kono bera burujak kri hingkai musuk odek chawi kha buphang hingkai tabuk mosuk kisa khaganang hingkai norok nai tongli huyang rok gilama mosor buthai mamangse jabra tangbai dro tui ru khangkai o tabuk tai bunai thongoi phainai kai khagana mosor khagoi phaioi ang o jakmara buphang kaisa tui phaika mosor kai nogo dai kha pogui norok no phunuk jaklia hingkai obono snamnai ang tabuk songoi jana bagai obono ang thokjak suga alu bai songkang kai bahai ke snamnai norok phunuk tongnai norok nai tong bukur khugoi bukur khunai ta bukur khugoi abu kisa kolo khaina nai asu gura khaya ta asu kai snamnai dabo thirau makhang nang naise mama snambai na pore phone sine na rama ang snambai na bai kai koan jakmara bekreng obono tabuk songnai bahai ke songnai norok no phunungnai norok kisa choya saknai tongdi norok bo songoi chai nai na muchung khangkai choya saknai tongdi ang bahai song joto recipe phunungnai ang norok no hingkai choya saknai tongdi ang ani busano bamui se ang tabuk mui songnaio jakmara bekreng no okologo bajak bono bo sori aram nangjaya hingkai bamjagoi tongkha
hingke norok je sak nai tongni kisa saput khai dia no jajak obo jajak hangke ba ani o jakumara bekereng songmani recipe jajak hangke ba like khai di like khai rudi kisa comment khai sadi hingkai share khai rudi video no bo hingka ang tabuk songnani start khainai thabar hot khai tho ikka ani busaje kostong ja tongo sorry hingkai mui songna bage mosor engko baikha mosor bai butui sikang box sanai tongara mama mosor bai butui sikang box sanai awo kutu khangkai rwnai alu bo rwnai alu khai sabak na bage mui ingkong nan tuita kisa butui ingkong nan tui haike butui kukru nge thoklang mui gai butui boksaka abo alu khai to tabu rwnai hingke nai tongni hingka alu sunami rwgana bini ako tabis nai di friend jong bini ako tabis oboni bepar norong no side khana jong tabu tawal mama tawal tabis no norong no tabu ang alu sunambai norong no phungnai o tabis tamo nakho nai de butui ingko saka tui gato khana alu khai to sikang munani bage alu no khai sikang janai ta alu ba jakumara bekereng no songkang gai tai kuno mui nagalak je thoksu go alada mui chana mangso no phana pogoi thaka no asukai thokjago abo rubai tau kutu kha hingkai taisa o jakumara bekereng no rusinai hingkai kutu gatho iko alu rubai butui kutu kha hingkai tabu khai abo jakumara bekereng rusinai bekereng asu krab ya norom si tongara mama tabukai berma bai akran runai abo ruyakai mui purang ya abo rukai jini borong ni mui abo rukai se thogo hingkai abo rugana ang snam gana rubai kha hingkai tabukai munna bagai naisinai last day khai tai potcha runai hingkai abo munna thon hingkai abo musane o tabis ni khobor ang norong sai khana dagana norong no ang tabuk o tabis no khulugi phunungnai o tabis bisingo tamo dajak o tabis nai se sawo jeng first teo ingko ani chirai asai phuru 3 mas da 4 mas apuru o tabis namani mane onek ingko sori hanyanggo hingkai kaisa boidonar khata musuman thurukjar ni ora hingkai buisao binora ingko buisao bo nojor rong na hingkai tabis rimano ni sawo hingkai ba hingkai jungbo buini kongno bisa sai thangata hingkai thangmase rikha bokhai tamo hat pode bod mani nangoin sawo hingkai angkai tabuk to kaneliya ba khulugi naiga na hinoi wansukoi khulugi naikata khulugi naikata naioi ang taisa dai tongkha taisa wafing na kana jak angkai kuno phano se bujine ya mane borok bokhai sawo mane kuno sujak riya mane ingko ni iro phai nang iro phai bokhai ang didi phano ora sa ora asagya
아니 그리 와서 파야 하 이러 이러서 파 시제제 그러니까 뭐 따보간 그러니까 어버 쿨로그 부능나 희만 제안 무사제 거 가이 동가 쿨모양 또 하 쿨로가나 티켓 또 마마 이거 angkai bokai sao suna rupa tamo luha rok tamo nang nai sao angkai gao obo khulo gi nai mas nai di ka ko se dulja iko ka ko se dulja iko bokai ai ke sijak no mai pore di iko tam min sijak Bengali banyo ang poriman to phono normal phone kata ko age suija gai bokai chao tam luha suna tam sapot se mani se oboni se tabis kana nai chao gai obose tam khai ro ka age jing to saimi ya to phono ang koekdin kanui kanlia gai obo tabo 1 বছর পরে হিংকা আং খুলুগৈ নাই kata Kiri jaya angkai je nogo se dai tanja angkai aban bagai khulogoi tini khulogoi naima se pura muni kotha hai ke je sija bo kai tamin chai ro ho rang khai 700 taka sai tika a chini ya go angkai norok pura sunga se ke thok ja kha bo ban ngai no mai se na dawi ro horo tai ka Sini borong ni oro tabis rong nak angkai to borok waise no ta montor ro khaise inko khai ro horo niji se tabis pai makano bokha waise no se dawo inko ro horo pura wanai thanga puro no ang norong no tabis ro khunu goi tongte mui se mui hot thui thanga mui oi tama mama aya tangla aya udik Okay. Ani mui hot gana. Mui le munna na kha ta munke chha sabagya ko. Alu koto ko ruja alu kisa mas ko na. Tai kisa. Inke karina phurun ke rusun dunai. Rusun tok ko duoi ki khlai nai. Tama. Kungti pheke ole mama ta. Ano aso cái muru cái tông cái đó tùy không này mui xong bay cái chứ bây giờ tôi sẽ tùy được mà không này bu tùy ran khá mui ran chỉ cái nó ra mà nè tăng là xong ra đây này yok ra cả mui bu tùy xong ra đây này ăn mấy bát sa này yok ra khắp luôn Angka karika mui karisine tongara mama tabo khai mui rok songbai ka hi ka tabo khai tui khongna ne thalai nei jung khorong ne ani busabai ga norong nai tongdi ga norong tabis ni busuk inkot jakha kubida tabis ni khobor kubui no ang norong no kubui no funugo ga jungno samani ke alada ko boro haman ke alada ga bono tabuk ang obang nang janai bin bawa phaikangai tai bawa obang nang janai kamni phaikangai sarigo ga boro sakangai hingkai obo ga tabuk kai tui khol jana sung hingkai norok sada kangai like khaidi kisa like khaidi nai haino inko khaita ro hodi kisa like khairu di hingkai comment khaidi hingkai share bo khairu di video no kisa norong na asno request khayo hingkai jing tabuk tui khokana thanglai tongo tabu hingkai tui khongna bagoi thanglai jakha kaisa buma busa kharangma sinja khayo mama hello hingara mama thanglai tongo tabu hingkai tui khongna bagoi thanglai jakha kaisa buma busa kharangma sinja khayo
Mama, hello hinggara, bangga. Gani tui pun kata bukai. Rujuk sinai gola, iko. Tui kanak seti kuria. Bokro rujuk nai. Tui khok bai tabu kan busana kisa bere de kana hingkai rang ni thango hingka aba engko ti asung nong sinai video hingkai norok like engko norok jotono no ani video no joya sak naima bagai hambai